Allez, bonsoir tout le monde. Aujourd'hui, je vous ai préparé cette série d'exercices qui peut constituer une révision sur les factures pour se préparer à l'examen final. Je vais commencer par le premier exercice. Alors, on vous demande d'enregistrer au journal de l'entreprise X les opérations suivantes. Alors, je vais commencer par la première opération, ce qui est l'opération du 2 janvier de l'année N. Alors, on vous dit que l'entreprise a acheté des matières premières pour 5000 dinars, la TVA 19%, le transport sur achat 100 dinars et la TVA sur le transport 13%. Ben, alors, au niveau des factures, donc ديما je vous conseille انكم تعملوا la facture وتحطوا قدامها l'enregistrement نتاعها au journal. Alors, pour faire les factures, كنتذكروا قلنا ثما deux types de factures, فما les factures ordinaires ou فما les factures d'avoir. Alors, pour l'opération هذيا, il s'agit d'un achat de matières premières. Donc, c'est une facture de base. C'est la première facture qui a été envoyée par le fournisseur à l'acheteur, اللي هي l'entreprise X. Ben, alors, je vais commencer par l'établissement de la facture. Donc, si vous remarquez, donc on vous dit que la matière première, le montant متاعها, c'est 5000 dinars. Donc, avec c'est le montant qu'on appelle le montant brut. Alors, في الفacture هذيا ما عندنا كان TVA وما عندنا كان le transport sur achat et la TVA sur le transport. Donc, ما فماش des réductions. Alors, donc, c'est une facture très simple. Donc, je vais pour établir cette facture, commencez par enregistrer le montant brut متاعنا اللي هو 5000 dinars. Alors, sur le montant brut, je vais appliquer la TVA اللي هي 19%, يطلعوا 950 dinars. Ensuite, je vais ajouter le transport 100 dinars والTVA متاع الترانسبور اللي هو 13% et معناتها يطلعوا 13 dinars puisque le transport s'élève à 100 dinars. Alors, si je fais la somme, puisqu'il s'agit de taxes, de transport et de TVA sur le transport, donc tous les montants, les موجودين في الفacture هذيا sont des montants qu'on doit ajouter le montant brut pour trouver le net à payer اللي هو 6063. Ben, alors une fois tawa la facture نتاعنا établie, tawa نمشيو نثبتو في l'opération اللي عطاها لي في l'exercice اللي هي c'est une opération d'achat. Le 2 janvier, c'est un achat. Tawa باش نثبتو زيدا شنو هو le bien qu'on a acheté. Alors لهنا يقول لنا il s'agit d'un achat de matières premières. Alors, puisque c'est des matières premières, donc le compte correspondant, c'est le compte 601, اللي هو اسمه achat stocké de matières premières et fournitures liées. Donc, ce n'est pas un achat de marchandises لهنا, donc لازم نردوا بالنا ديما نحطوا le compte الصحيح اللي هو في الكا هذا c'est un achat de matières premières. Ben. Alors, l'achat de matières premières, كيفاش باش نقيدوهم بين valeur. Donc, لهنا ثما deux cas. Donc, ثما des universités ولا des enseignants اللي يطلبوا من الطلبة متاعهم انهم يحطوا l'achat وحده والترانسبور وحده puisque في الفاكتور متاعنا لهنا عندنا des frais de transport اللي هما 5 ملايين و100. Ben, إذا كان باش نحطوا l'achat وحده والترانسبور وحده رانا on va débiter بخلاف le compte achat stocké de matières premières, on va débiter aussi le compte 6241 اللي هو transport sur achat. ونحطوه زاده في الديبي ça veut dire تحت 601 ونحطوا 100 دينار في الكونت نتاع الترانسبور وحدهم. alors بالنسبه للكام تاعي انا je préfère اني نحط الترانسبور مع l'achat de matières premières, ça veut dire le transport il fait partie du coût d'achat. donc انا l'achat نتاعي باش نقيدو ب5 ملايين و100 mais راهو d'autres enseignants يطلبوا انه l'achat يتحط وحده والترانسبور يتحط وحده, mais راهم les deux méthodes sont justes, hein? Ben, alors, avec l'achat, on va aussi payer la taxe sur la valeur ajoutée. Donc, je vais faire la somme de les deux taxes, اللي هما التاكس نتاع المارشاند نتاع الماتيير بروميير والتاكس نتاع الترانسبور. دونك يجيو مع بعضهم 963 دينار اللي هي سي سيت فالور لا. alors l'acheteur وين يقيد التي l'acheteur ديما يقيد التي في ال 4366 والكونت اسمه état taxe sur le chiffre d'affaires déductible et la valeur c'est la valeur نتاع les deux taxes ensemble, celle des matières premières et celle du transport. Alors généralement puisqu'on a reçu une facture et on n'a pas précisé le mode de paiement, donc lorsque le mode de paiement n'est pas précisé, généralement on considère que le paiement se fera à crédit. Donc si on va payer
à crédit, le compte qu'on va utiliser, c'est le compte 401, اللي هو fournisseur d'exploitation, اللي هو نحطو فيه le net à payer qui s'élève dans notre cas à 6063. Ben, هذايا concernant la première facture. Donc انا شنو نحبكم تشدوا لهنا؟ نحبكم تشدوا اللي ديما le compte achat راهو ديما يبدا تابعوا والا معاه le compte de la TVA déductible. والاثنين ce sont des comptes qu'on va mettre au débit. علاش؟ على خاطر le compte achat c'est un compte qui commence par le chiffre 6. C'est un compte qui fait partie des comptes de charge. Et les comptes de charge هما ديما débiteurs. Sauf إذا كان ثم un retour de marchandises, وقتها le compte achat il sera crédité. Mais dans la plupart des cas, lorsqu'il s'agit de factures ordinaires, راهو le compte achat على خاطرو 6 ديما les comptes de la classe 6 يتحطوا في الديبي متاع الجورنال. Les comptes de la classe 7 يتحطوا في الكريدي. هذه الحاجة الأولى. Alors, بالنسبة للكونت توا 4366 اللي هو la TVA déductible, هذايا راهو c'est un compte de créance. يعني كي ندفع أنا TVA puisque أنا acheteur لهنا راهو من بعد أنا je vais la récupérer وإلا je vais la déduire du montant de la TVA collectée. هذاك علاش كي ندفع أنا TVA للدولة راهي من بعد باش ترجعها لي. دونك أنا نسالهم لها. D'accord? Donc, c'est un compte de créance. وإحنا قلنا اللي les comptes de créance font partie des comptes de l'actif du bilan et les comptes de l'actif du bilan ديما يتزادوا par le débit. Donc avec علاش le compte TVA déductible يتحط في الديبي. Donc انتم باش تقمروه ديجا او كتعرفوا اللي ديما la TVA déductible هي تابعة les achats. احنا كل ما نشري ونخلصوا TVA c'est une TVA déductible. donc ديما يتحطوا مع بعضهم تحت بعضهم في الجورنال في الديبي الاثنين. alors بالنسبة للكونت fournisseur d'exploitation حاطينه في الكريدي على خاطرو c'est un compte de dette. donc الديون متاع الشركة زادوا في الكا هذايا puisque شرينا à crédit. et puisque les dettes sont des comptes de passifs, il se trouve dans la colonne capitaux propres et passifs. Donc, les dettes sont des comptes créditeurs. يعني يتزادوا من الكريدي. Donc, في الكا متاعنا احنا les achats et la TVA ont augmenté, donc ils augmentent par le débit. Et les dettes ont augmenté aussi, mais les dettes augmentent par le crédit. Ben. Alors, je vais passer maintenant à l'opération suivante. Donc, il s'agit d'une opération qui s'est passée le 8 janvier. Donc, je suis là maintenant. Donc, le 8 janvier, on vous dit achat de marchandises pour 1200 dinars. La TVA, 19%. Donc, là aussi, c'est une opération et c'est une facture qui est très simple. Donc, alors, voyez ici la facture. Donc, on vous dit que le montant brut il est égal à 1200 dinars et sur cette facture il n'y a que la TVA. Donc la TVA je vais l'appliquer sur les 1200 dinars يطلعوا 228 يعني 19% fois 1200. توا نجمعهم الزوز خاطر TVA ديما تتزاد c'est une taxe. donc le net à payer s'élève à 1428. باهي بعد ما نكمل الفاكتور نتاعي ونلقى لو نيت ا بايي نرجع نمشي نثبت في الاوبيراسيون نتاعي باش نشوف اسكو سي ان اشا والا اون فونت. Donc, في الكام تاعنا c'est un achat et c'est un achat de marchandises. Donc, le compte qu'on va utiliser c'est le compte 607 achat de marchandises. Et les achats qui قلنا ديما في الديبي وديما معاهم la TVA déductible نتاعهم. Donc حطيت le montant brut في le montant de l'achat. La TVA c'est 228 et c'est un achat que je suppose اللي هو à crédit. Donc c'est le compte fournisseur d'exploitation qui se trouve au crédit. Ben. Alors, نمشي توا l'opération d'après, c'est l'opération du 13. Alors, pour le 13 janvier, on vous dit que l'entreprise va vendre des produits finis pour un montant de 2200 dinars et la TVA s'élève à 19%. Donc, نفس الحكاية ديما في الفacture عندي seulement la TVA. Donc, هاي الفacture متاعي. Donc, le montant brut متاعنا هو 2200. La TVA sur les 2200, 19% تطلع 418 et le net à payer هو 2618. Alors, كي نرجع توا للopération نتاعي انا عاودت حطيتهم هنا les opérations باش يبداو قراب. Donc on vous dit qu'il s'agit d'une vente de produits finis. Alors puisque c'est une vente de produits finis, في les comptes كي تمشيو للبلان كونتابل نتاعكم تلقاو اللي فما كونت اسمه vente de produits finis بخلاف الكونت نتاع فونت دو مارشانديز. ردوا بالكم راهو اذا كان لونتربريز هي اللي تصنعهم لي برودوي اللي قاعده تبيع فيهم راهو سي اون فونت دو برودوي فيني وماهيش فونت دو مارشانديز. دون لو كونت نمروه 701
c'est le compte vente de produits finis. Ou qui m'a قلنا le compte vente c'est un compte de produits يبدأ بنمرو 7. Donc ديما les comptes اللي نوامرهم 7 ديما ce sont des comptes créditeurs. Ben, tawa, celui qui va vendre des produits finis ou elle a des marchandises ou la غيره راهو باش ياخذ TVA من عند l'acheteur. Donc c'est une TVA collectée. وك TVA collectée هذيك راهي ماهيش نتاعنا نتاع الدولة. Donc la TVA collectée c'est un compte de dette. وكيما قلنا les comptes de dette الكل يتزادوا من الكريدي. هذاك علاش او كنقمروا قمارة احنا les comptes vente ديما باش تلقى تحتها la TVA collectée. Le compte vente في الكريدي على خاطره produit et la TVA collectée في الكريدي على خاطرها dette. الاثنين يزيدوا من الكريدي. باهي. Alors, les montants اللي باش نحطوهم تو, puisque je n'ai pas de réduction, donc je vais revenir à mon montant brut. Donc, لهنا هاو كتقلبوا لي les valeurs. Donc, قدام الفente de produits finis باش نلقى 2200. Donc, مقلوبة هذيا s'il vous plaît. Et puis, la TVA collectée هي 418. Donc, il faut inverser les valeurs. Hein. Alors, si je vais vendre à crédit, ça veut dire je vais avoir des créances avec mon client. Ça veut dire que le client تاعنا اللي احنا باش نبيعوا له السلعه هذيا رانا نسالوه c'est une nouvelle créance de 2618. Donc la créance puisque c'est un compte d'actifs donc les créances يتزادوا من الديبي هذاك علاش le compte client حاطيناه في الديبي والكونت client نمره 411 والفونت 701 ولا TVA collectée هي 4367. باهي. Alors, نمشي توا l'opération اللي من بعد. شنو يقول لي؟ Donc, le 25 janvier. Donc, يقول لي importation d'une machine de 15 000 dinars. On va payer les droits de douane 10%. D'accord? Droits de douane 10%. Et la TVA 19%. Donc, احنا توا باش نوردوا اون ماشين باش نجيبوها من برا وباش نخلصوا عليها الديوانه نتاعها اللي هي كيما يقول لي لهنا 10% ولا TVA 19%. Donc la question qui se pose لهنا si je vais établir ma facture est-ce que je vais mettre les droits de douane قبل ولا la TVA قبل. Donc لهنا القانون يقول لنا اللي يلزم نبداو بالدروا دو douane. Donc je vais appliquer les droits de douane نزيدهم على المونطون brut والمونطون توتال اللي باش نلقاه هذاك هو المونطون اللي باش نخدم عليه لا TVA واللي احنا on l'appelle généralement la base de calcul de la TVA والا l'assiette de la TVA. Ben, alors je vous présente la facture. Donc la facture نتاعنا ها هي. Donc le montant brut 15 000. Les droits de douane 10% على 15 مليون يطلعوا 1500. كي نجمع توا 15000 بلس 1500 نلقاهم 16500. هذاك هو المونطون اللي باش نخدم عليه لا TVA نتاعي. Donc TVA 19%, on va multiplier 0,19 fois 16500. هذاك اش معناتها l'assiette de la TVA. معناتها المونطون اللي باش نخدم عليه لا TVA. Ensuite, donc je vais ajouter le montant هذاك اللي هو 3135 ل 16500 باش نلقى 19635 اللي هو c'est le net à payer. باهي. توا نرجع للوبيراسيون نتاعي باش نشوف شنو شريت. يقول لي راك شريت دي ماشين ولا اون ماشين. Alors la machine, c'est une immobilisation corporelle. نحطوها في installation technique, matériel et outillage industriel. بين فالور باش نقيدها الماشين هذيا باش نقيدها ب 16500 على خاطر لي دروا دو دوان ما عندهمش كونت يتحطوا في الكو داشا دو بيان امبورتي. باهي. دونك نجي لهنا. Donc je vais enregistrer le compte installation technique matériel et outillage industriel. ردوا بالكم رانا كي نشريو des éléments de l'actif معناتها كي نشري terrain ولا construction ولا matériel de transport ولا équipement de bureau ولا ماكينات كيما لهنا installation technique matériel et outillage industriel رانا ما نكتبوش كلمة achat مش كيما المارشانديز ومش كيما الماتيير بروميير رانا نكتبو اسم الكونت كيف ما هو. كان شريت تيغان نحط تيغان في الديبي خاطر الاكتيف الكل يتزادوا من الديبي.
كاين شريط كونستركسيون نكتب كلمة كونستركسيون، كاين شريط ماتيريال دو ترانسبور نكتب كلمة ماتيريال دو ترانسبور، وكي نبيعهم نفس الحكاية نحطهم في الكريدي ونحط اسم الكونت، ما نكتبش فونت دو تيران ولا فونت دو ماتيريال دو ترانسبور، مي جوست لو كونت هو بيدو، كاين نشري نحطه في الديبي وكاين نبيع نحطه في الكريدي نفس الاسم. باهي الوغ باش نقيد فيها توا الانستالاسيون تكنيك، قيدتها كيما قلت لكم بالمونطون بروت بلس لي دروا دو دوان مع بعضهم في نفس الكونت. ومن بعد لا تي في ا بيسكو انا باش نخلصها دونك سي اون تي في ا ديدكتيبل هاكا المونطون 3135 et si je vais payer à crédit donc يقول لي لهنا paiement dans 2 mois donc le compte اللي باش نستعملوه c'est un compte de dette ويتزاد من الكريدي. C'est un fournisseur, mais comme احنا باش نشريو une immobilisation, donc le compte اللي باش نستعملوه ماهوش fournisseur d'exploitation, mais c'est le compte fournisseur d'immobilisation. C'est le compte 404 وديما في الكونت fournisseur ولا بنك ولا كاس كان باش نخلص au canton رانا نحطو قدامه شنو نحطو قدامه ديما le net à payer. وكذاك ديما نحطوه قدام لو كونت اللي هو نتاع البايمون. لهنا on va pas payer c'est une dette mais نحطو معناتها de la même manière le net à payer de la facture. هذا من كلهم اللي خدمناهم حتى لتوا راهم ce sont des factures ordinaires كلهم des factures de base ما فماش facture d'avoir حتى لتوا. باهي alors نمشي توا الاخر اوبيراسيون بالنسبه للإكزرسيس هذايا. دونك شي يقول لي le 28 on est là. Donc le 28 janvier, on va acheter à crédit une voiture de tourisme. Le montant de cette voiture, c'est 20 000 dinars. Et la TVA correspondante, elle est égale à 19%. Ben, alors l'opération, elle est un peu spéciale. Donc on va acheter une voiture de tourisme. Alors la voiture de tourisme, شنو معناتها؟ يعني سيارة سياحية تتسمى بالعربي. Alors la voiture de tourisme هي الكراهب اللي احنا نعرفوهم الكراهب بالصغار. باهي جينيرالمون كي تبدا الشركه كيما في الكا هذايا تشري دي ماتيير بروميير وتشري وتبيع دي برودوي فيني اتسيتيرا. دونك لونتربريز هذايا ماهيش لاكتيفيتي برينسيبال نتاعها انها مثلا تكري في السيارات السياحيه لي فواتور دو توريزم. يعني هي كان باش تبيع سلعه ولا كان باش تشري سلعه برينسيبالمون راهي باش تحتاج الكاميون معناتها مش فواتور دو توريزم. الوغ جينيرالمون علاش les voitures de tourisme ils posent un problème au niveau de l'enregistrement de la TVA. خاطر احنا نعرفوا اللي شي يقول لك القانون كل ما شركه تشري دي بيان راهي تخلص عليهم TVA. مي لا TVA هذيك اللي تخلصها الشركه هي شركه جوست وسيط راهي من بعد باش تسترجعها من TVA كوليكتي. مي ثم اون كونديسيون. لا كونديسيون يقول لك القانون باش تنجم تسترجع التي في نتاعك يلزم البيان اللي شريته يكون نيسيسير على الاكسبلواتاسيون يلزم يكون لازمني للخدمة. إذا كان الشركة هذه تصنع في الياغورت ولا تصنع في الطماطم ولا تصنع في الدنتيفيس ولا غيره يعني بالنسبة للقانون لا فواتور الصغيرة لا فواتور دو توريزم فاش باش تستحق لها في الاكسبلواتاسيون لا تنجم تهز بها سلعة لا تنجم تجيب بها سلعة. دونك هذاك علاش في الكا هذايا القانون يقول للشركات إذا كان شريت une voiture de tourisme وانتي l'activité principale نتاعك ماكش باش تخدم بيها لا voiture هذيا راهو la TVA que tu vas payer au moment de l'achat راهو tu ne peux pas la récupérer ما تنجمش تسترجعها. هذاك علاش راهي باش تدخل في الكو d'achat نتاع لا voiture de tourisme. Alors ça veut dire quoi tout ça? Donc نمشي نخدم الفاتورة نتاعي بطريقة طبيعية يعني ناخذ سوم الكرهبة اللي هو 20 000 دينار باش نخدم له التي في نتاعو اللي هو 3800 نلقى النت ا بايي 23800 puisque احنا باش نشريو كرهبة c'est une immobilisation donc le compte que je vais utiliser c'est le compte matériel de transport ونحطو كيف ما هو. donc c'est un achat donc je vais débiter le compte matériel de transport. قداش باش نحطو توا الماتيريال دو ترانسبور هذايا باش نحطو بالمونطون نتاع الكرهبة بلس التي في نتاعها ça veut dire 20 000 plus 3800 de TVA. هذاك الكل وراهو باش يدخل في سوم الكرهبة. التي في اللي دفعتها ما نجمش نسترجعها دونك ما نجمش نحطها في ايتا تاكس سور لو شيفر دافير ديدكتيبل وهذايا دونك سي ان كا بارتيكولير نردوا بالنا منه بالكدا. Alors si je vais payer à crédit, donc le compte que je vais utiliser c'est le compte fournisseur d'immobilisation qui مقبيلة وباش نحط فيه bien sûr le net à payer. Alors je vais maintenant passer à
La question suivante, donc il faut passer les écritures relatives à la déclaration et à la liquidation de la taxe sur le chiffre d'affaires au titre du mois de janvier. Donc طالب مني توا اني نعمل حساباتي ونشوف هاك التيفيا هذيك اللي خلصتها والتيفيا اللي انا لميتها وقت اللي بعت كيفاش توا باش نمشي نحاسب بها الدولة. Alors je vous rappelle لهنا وكأنا je fais référence للكور متاعي اللي عملته لكم على التيفيا او كان موجود في البلاي ليست متاعي. Donc la TVA رانا on va la payer chaque mois. يعني كل اخر شهر الشركه يلزمها توقف حساباتها متاع التيفيا. مش معناتها توقف حساباتها، يعني تشوف فك الشهر هذاك قداش خلصت التيفيا الكل في الكل وقداش لمت التيفيا الكل في الكل، ومن بعد التيفيا اللي لمتها تنحي منها التيفيا اللي خلصتها et la différence elle va la verser à l'État. به كيفاش نعرف انا توا قداش خلصت TVA وقداش لميت TVA؟ il suffit de balayer le journal متاعنا وكل ما نلقاو une TVA كيما لهنا TVA déductible 963 TVA déductible 228 TVA déductible 3135 donc هذم الكلهم c'est la TVA déductible du mois de janvier. كيف نمشي من بعد نشوف قداش عندي TVA كوليكتي. دونك عندي لهنا TVA كوليكتي متاعي 418. قلت لكم قبيله راهم مقلوبين لي دو فالور هذوما، سامحوني تقلبوا ولا غالب. دونك لا TVA كوليكتي هي 418. دونك نجمع قداش عندي ديدكتيبل في الشهر هذاك، ديما كل شهر وشهر وكل شهر يتخدم وحده. دونك نجمع قداش عندي ديدكتيبل ونجمع قداش عندي كوليكتي ومن بعد جو في كومباري. الوغ كيفاش نخدموها الخدمه هذه باش نسهلوا على رواحنا؟ راني انا جو في اوفرير لي كونت اللي هما لو كونت دو لا TVA ديدكتيبل، نمشي نتبع كيما قلت لكم في الجورنال وننقلهم لي فالور الكل نتاع TVA ديدكتيبل ونلقى لو سولد نتاعي سي ان سولد ديبيتور نجمعهم يطلعوا 4326. Et je vais faire la même chose pour le compte TVA collecté. كيما شفت قبيله نمشي للجورنال متاعي وننقل قداش من مره جي كوليكتي لا TVA في الكام تاعنا مره برك دونك 418 et le solde du compte TVA collecté هو 418. باهي نمشي توا للقاعده العامه. شو تقول لي القاعده نتاع التيفيا؟ راني كل شهر وشهر جو سوي au niveau du mois de janvier. alors شو تقول القاعده؟ تقول لك لا TVA à payer en général كيفاش نلقاها؟ La TVA à payer هي la TVA collectée moins la TVA déductible ou moins le crédit de TVA à reporter du mois précédent. يعني supposons أنا لميت 10,000 TVA 10 ملايين وانا la TVA déductible اللي خلصتها هي 5 ملايين. en principe باش نهز للدولة 10 ملايين إلا 5 نهزلها كان 5 ملايين. وكي نبدا انا قعدت نسالها مليون من الشهر اللي فات، وقتاش انا نطلع نسال الدوله جينيرالمون كي تبدا الديدكتيبل اكثر من الكوليكتي، يعني اللي خلصته اكثر من اللي انا لميته، وقتها الدوله تقول لي يا هك تسالني الشهر اللي من بعد نحيه المونطون هذاك. alors généralement كي تبدا عندي ان كريدي دو TVA à reporter نتاع الشهر اللي فات يلزمنا نحيوه ونلقى لا TVA à payer هي الكوليكتي موان ديدكتيبل موان لو كريدي دو TVA à reporter نتاع الشهر ولا نتاع الشهر اللي فاتوا. alors je vais appliquer la formule. احنا قداش عندنا TVA collecté؟ donc TVA collecté نتاعنا قلنا هي 418 والديدكتيبل 4326 وما قاليش اللي فما كريدي دو TVA à reporter. دونك باش نلقى اللي لا TVA à payer نتاعي نيجاتيف موان 3908 puisque elle est négative. donc انا بالعكس ما عنديش une TVA à payer في الكا هذايا مي عندي ان كريدي دو TVA à reporter. ديجا واضحه الحكايه على خاطر اللي انا خلصته اكثر من اللي انا لميته. دونك باش نقعد نسال الدوله ان برانسيب هي الدوله ترجع لي فلوسي، ما هي تقول لي لا هكا تسالني حتى للشهر الجاي. باهي هذايا توا لو كالكول. دونك هذاك عليه جو فو كونساي ديما انكم تحلوا لي كونت وتمشيو وتنقلوا من الجورنال بالمونطون نتاع الديدكتيبل وحدها ونتاع الكوليكتي وحدها، ومن بعد اون فا كومباري الكوليكتي مع الديدكتيبل. إذا كان الكوليكتي أكثر من الديدكتيبل نقول راني عندي اون TVA à payer. إذا كان الديدكتيبل أكبر من الكوليكتي نقول راني عندي ان كريدي à reporter. به توا في الجورنال كيفاش je vais enregistrer cette déclaration. alors l'enregistrement de la déclaration
Il se fait de la manière suivante. Donc, je suis le 31 du mois de janvier. Donc, الحاجة اللي باش نعملها يلزم أولاً je vais solder les comptes متاع الكوليكتي ومتاع الديدكتيبل. عليه je vais les solder باش كي ندخل dans le mois de février ونوصل لآخر février في الكونت TVA déductible et collecté متاع février ما نلقى كان les valeurs de février. Les valeurs de janvier هاني توا je vais les solder. يعني باش كي ندخل في فيفري لي كونت نتاع الكوليكتي والديدكتيبل يبداو فارغين ونحط فيهم كان لي فالور نتاع فيفري. هذاك علاش كل شهر وشهره. دونك شاك فان دو موا رانا نخدموها الحكايه هذيا كل اخر شهر يلزمني. الوغ شنعمل؟ نجي الكونت تي في ا كوليكتي اللي هو كريديتور ونحطه في الديبي بور لو سولدي، ونجي الكونت تي في ا ديدكتيبل ونحطه في الكريدي بور لو سولدي افيك لو مونطون اللي موجودين فيه اللي احنا حطيناهم لهنا في لي كونت. داكور ولا؟ الوغ بعد ما جو سولد كيما في الكا هذايا نلقى اللي ديدكتيبل اكبر من الكوليكتي. دونك سي سور لو مونطون اللي باش نعمل بيه ليكيليبر نتاع الجورنال يلزمو يتزاد في الديبي لهنا. واحنا بطبيعتنا قعدنا نسالو الدولة سي ان كريدي دو تي في ا روبورتي. مادام احنا قعدنا نسالو الدولة دونك سي اون كريونس اي لا كريونس تتحط بطبيعتها دون لو ديبي. دونك هذه هي لوبيراسيون اللي خدمتها توا تسمى لا ديكلاراسيون دو لا تي في ا. Alors, est-ce qu'il y a une liquidation في الكا هذايا متاع TVA؟ Il n'y a pas de liquidation. علاش؟ على خاطر مانيش باش نخلص حتى شيء puisque قعدت انا نسال الدولة et on a un crédit de TVA à reporter. Donc, on s'arrête là au niveau de la déclaration et il n'y a pas de liquidation.